Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wakatano wa matukũ 4 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũweta ngalĩko ya ũlei nĩ kũsakũa ũmwe woo ũla ũkenũkya President Ruto 2027. Kindiki kũendeea kũvũa Gachagua aiweta mendee kũany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Ngwatanĩo ya makanisa NCCK kwenda silikalĩ ĩnenge ene nthĩ ũthasyo wa kwĩyĩelesya vate kũlikĩlĩĩlwa. Na President William Ruto kũweta kwaka kanisa wa silingi bilioni 1.2 ila ũkũweta nĩ syake mwene. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya Teresia Mwende nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei ĩasya kana yĩsakũa ũmwe katĩ woo, katĩ wa Kalonzo, Karua, Wamalwa, Matiang'i kana Gachagua, ũla ũkenũkya President William Ruto mwaka wa ũteti wa 2027. Maineenea nthĩnĩ wa ndambũka ya mũthenya wa kelĩ kaũntĩnĩ ya Busia, Gachagua nĩwasya kana Raila nĩwavũnyanĩie mbaĩ ya Mũlembe na kwoou mbaĩ ĩĩ nĩyaĩlĩte kũeka kũatĩĩa ndongoi ya ODM Raila Odinga. Fred Matiang'i aivũthĩĩsya nzeke sya kana ũlei nĩw'o ũvangĩthasya mbũlĩli ĩvindanĩ ya maandamano, aithingĩlĩla Ruto nĩ president wa taamu ũmwe na no enũka mwaka wa 2027. Nake Justin Muturi aiweta kana Ruto amina kumw'a ũtongoinĩ akasikatwa mavĩtyo onthe ala wĩkĩte. Mũlei Mũlinge nĩwe ũkwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Hi cousins. Hi cousins. Ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua aineenea ndambũkanĩ nĩwaweta ngwatanĩo ya ũlei nĩ kũsakũa katĩ wake, ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na ũla waĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Doctor Fred Matiang'i kũkĩlya kĩvevelo kyoo nzikaĩonĩ sya kũmwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ twendete wa 2027. Sisi tumekubaliana kati ya mimi, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, huyu Natembeya, Martha Karua, tutasikizana tutoe mtu mmoja apambane na Kasongo. Mimi nataka kuuliza watu, nataka kuuliza watu ya Busia, watu ya Busia, tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisema ni Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisema ni Martha Karua mtaunga yeye mkono? Na wakisema ni Riggy G? Eh? Unajua hii Kasongo, mimi nikipata hiyo nafasi, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Gachagua aiweta vai ũtethyo ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga yaatwaa kũla kwĩ ngalĩko ya Western na ĩtina kwĩtha ĩlembeta yĩthĩĩtwe yĩimũkwata mbau maũsakũaninĩ mavĩtu. Vayenda ĩlembeta yĩu kũvathana na Odinga na kũatĩĩa atongoi ala mekũia wendi wa ĩlembeta yĩu mbee. My cousins from Western Kenya, you have been misused for too long by Raila Odinga. Nyinyi mmetumika vibaya, si ndio? Huyu Raila mnamsaidia, mnampatia kura, anatoa fujo, anaingizwa kwa serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Na kũkony'a ũla wĩthĩĩtwe aitũmĩa mbũlĩli kũya, kwananga mali na kũvalany'a mũuo, Doctor Matiang'i nĩwaweta ũũ nĩ mũvango wa President William Ruto kũtũmĩa siasa syĩ kĩko kwĩvonokya. Atongoi aa onthe maiweta President Ruto ya nyanzũ na ila ũkwĩtha ovete ĩvindanĩ ya ũsakũani ũkĩte yavika. Vaa maiweta nĩmeũmosea matambya ma kĩmĩao kwa mathavu onthe ala wĩkĩte mamũvetanga kĩvĩlanĩ kya President. Sisi tuko na namna ya kulipa watu kama hao? Sisi hatuna namna ya kulipa goons. Hii mambo lazima ikome. Mimi nimetembea Kenya, nimeenda Ukambani, wanasema one term. Nimeenda Pwani, wanasema one term. Pale Mlimani wanasema one term times 10. Pale Masaini one term. Jana tumekuwa Vihiga one term. Kakamega one term. Hapa Butula, Busia, mnasemaje? Hapa mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi. Kasongo, sio tu kwenda. Huwezi kuwa umeua vijana, umeiba mali ya wananchi kama vile Nzoia hapa, alafu tukuachilia tunafuga kuku hapa Usugui. Lazima Kasongo tukimtoa kule Ikulu mara moja kotini. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana kwa ĩvinda yĩngĩ, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwoneka kũvũa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aiweta we na ĩkundi yake ta maimetwe nĩ wĩa, na kana menyaĩkya ũvoo mũthũku wa kũany'a nthĩ ya Kenya mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Kindiki aneena na atongoi angĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kavindanĩ ka kumya ũtũĩko kana empowerment kwĩ amwaitũ na mũika Malindi nĩ kauntinĩ ya Kilifi. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nĩ ndambũka ĩngĩ ya kwĩta mbesa ila ivanĩĩwe kũnengwa ikundi sya amwaitũ na mũika. Na laundi ũ nguthu ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki yakena kĩsionĩ kya Malindi. Na ta kĩthĩo mbee nĩ kwamba ũmũkatha ũla waĩ mwanyanĩ wake na ndongoi ya DCP, ĩla nĩ tayo yu kĩtuĩ kya ũlei, Rigathi Gachagua, makĩmũweta ta mũndũ waemiwe nĩ wĩa. And that is the difference between this team na ile team ya Kasongo, Ruto must go na one term. Ukiulizwa ni nini utafanya tofauti, one term. Ni nini utabadilisha, ni mfumo gani utabadilisha, Ruto must go. Kwa hivyo wale majamaa watukome na wakome wananchi. Umesikia wengine hapo walishindwa na kazi, walipewa kazi kubwa ikawashinda. Hawajui kukaa vizuri na wananchi, hawajui kukaa vizuri na viongozi wenzao. Sasa wanarandaranda huko wakiongea mambo ya upuzi kama wenda wazimu. Kindiki nĩwaendeea kũweta kana silikalĩ woo wĩ na mũvango wa kũete maendeeo, ateo kambi ya Gachagua yusũĩtwe nĩ ũneeni wa one term ũte na agenda. Ukisikia two term, ile fish landing site imejengwa iongezwe maradufu, two term. Hiyo pesa ya stima imetolewa iongezwe maradufu, two term. Wale wananchi milioni 24 wamejisajili kwa SHA waongezeke wafike 55 million, two term. Tuendelee, tusiendelee? Hiyo two term ni kazi zaidi. Ile kazi imefanywa, ifanywe zaidi. Ile stima imeletwa, iongezeke. Barabara zilizojengwa, zijengwe zaidi. Mahospitali yaliyojengwa, yajengwe zaidi. Hiyo ndio two term. Na hiyo ndio tofauti ya hii team na ile timu ingine. Ile timu ingine, wakiulizwa agenda yenu ni nini, wanasema Kasongo. Wakiulizwa nyinyi manifesto yenu ni nini, wanasema one term. Ĩvindanĩ kaa akĩatĩanĩa na Kĩmani Ichung'wah, ũla nĩ mũnene wa ndongoi ala aingĩ mbungenĩ, e na mũyumbe Didmus Barasa, ala maendeesya ũvoo wa kũmũkava Gachagua. Mimi nimekuja hapa kuwaomba wale wa kabila wa shares, wale wa kulete fujo, wakija hapa Malindi, nyinyi wamama, hata viuno msiwazungushie, msiwaimbie. Wale wengine, mandugu zetu, mnawaona juzi wametoka Nairobi mpaka hapa Kilifi, wanasimama kwa matown kueneza siasa za ukabila, chuki na uchochezi. Sijasikia kiongozi hata mmoja akiongea hapa, akiongea mambo ya viongozi wengine. Mmesikia nyinyi? Sisi ajenda yetu ni mambo ya mwananchi wa kawaida. Wale ukiwauliza ajenda yao, wanakuambia ni William Ruto. Ukiwauliza William Ruto nini, wanakuambia one term. Sisi tunawaambia na sisi Malindi, wakiwaambia William Ruto, mnawaambia nini? Ati mnawaambia nini? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana ngwatanĩo ya makanisa vaa nthĩ ya Kenya, NCCK, nĩyatũla mũtĩ nthĩ ya Kenya ũndũ yĩendee maivũthĩĩsya vanene kũkwatwa na kũawa kwa ene nthĩ maineenea ĩkũtha nĩ Kitui South kavindanĩ ka kũnenganwe kwa silanga ũla makĩte na ilovia syoo. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Doctor Elias Ogola, nĩmakũlya silikalĩ kũkwatĩlĩla aki sya kĩkatiba na kũnenga ene nthĩ ũthasyo kwĩelesya vate kũlikĩlĩĩlwa. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui. Mwene kĩvĩla wa makanisa ma NCCK vaa nthĩ ya Kenya, Reverend Doctor Elias Ogola nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ndĩendee nesa kumana na ũaani na ũtaki wa nyara ũla ũendee ĩvindanĩ ya Kenya methĩĩtwe maikosoa vanene silikalĩ. Aineenea kũthaa kwaĩ Kitui kya ĩtheo vala evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane silanga ũmwe na ũla ũnenziwe nĩ kanisa wa NCCK kwĩ ene nthĩ nĩwaweta kana vena vata wa Kenya manengwe mwanya kwĩyelesya na kwĩthukĩĩw'a. State of our nation has not been very, very good, and as a church we cannot keep quiet when things go wrong. Reverend ũyũ aiweta kana silikalĩ nĩyaĩle kũnenga Akenya mwanya wa kwĩyelesya na ĩkĩmethukĩĩsya vala waweta kana kũaana mũno amũika nthĩnĩ wa maandamano ala methĩĩtwe maitwe vaa nthĩ ya Kenya nĩ ũkũno mũnene kwa sya amũika vaa nthĩ ya Kenya. We would want to say that we condemn by all terms strongly the abductions, the killings, and the maimings of our youths. It happened the other day when people just had some fracas in Nairobi and other cities, and very many lives were lost. One life lost is rather too long, too much for, too many for any of a country, and we'd want to feel with those families. We'd want to say that it is not right to abduct people just to kill them. They leave these families without breadwinners, without their children. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana wasya ũũ wa kanisa nĩwaĩle kwĩthukĩĩsw'a nĩ atongoi vamwe na athũkũmi ma silikalĩ no kana kũkwatĩanĩa na Akenya na kũthũkũma me mwamba. And so we don't want to single out just one or one person, but we say that this is wrong, and we are using our avenues to speak truth to power, and we shall do it at every time. But we await to tell the country loud and clear through our statement that we'll be issuing. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. President William Ruto nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana ve kanisa ũkũwaka State House wa kĩmanza kya silingi bilioni 1.2, vala waweta kana we etũmĩa ilovia syake mwene kũmwakĩa Yeova ĩkalũ ĩseo, ĩndĩ ti ilovia sya silikalĩ. Ruto easya kanisa ũla weethĩie State House nĩ wa mavati, kĩndũ kĩla ũkũweta ta ũvalũku mũnene kanisa wa mwako wa mavati kwĩthĩwa State House, vala nĩ kumana na kĩĩ ũtwie kwaka kanisa wa kĩwango kĩmwe na State House. Lina Mosangi na maũvoo. Mũsumbĩ aneena kavindanĩ kala ekomanĩte na ndongoi kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Embu, nũwetie kana nde mũndũ ũkwĩtya mwanya kana ũekeo kwa kwĩthĩwa kwaka kanisa vomanĩ mũnene wa State House, ũweta we ta mũkĩi wa Ngai o ta ũu avũthĩĩsye ala meũleana na ĩtambya yĩĩ. Mimi ni mtu naamini Mungu. Na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha. Kwa kujenga kanisa, tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Ni mnanielewa? Mimi najenga kanisa hapa State House. Ninyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House? Hata kwa maoni yenu? So, na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Hapa, nitakuja kuwapeleka siku ingine twende tuombe huko. So, nilikuta, mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House, na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima. Ĩngĩ nũkathĩĩe kaunti ĩĩ ya Embu kwa kwĩthĩwa ene nzĩa aingĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũtalatala wa ũiiti wa SHA. Embu ni kaunti namba 7 kwa Kenya mzima. Muko chonjo sana. Mi naona nyinyi ni wale wanasemekana wanasoma barua ikiwa ndani ya bahasha kama haijatoka. Embu, watu ambao wamejisajili ama kujiandikisha kwa SHA ni watu 303,000. 49% ya population ya Embu wamejiandikisha. Pongezi. Sasa kuna watu another 300,000 bado sijui wanang'ethia wakifanya nini. Ukijiandikisha, inamaanisha wewe sasa utaenda kupata matibabu level 1, level 2, level 3, level 4, free of charge. Maũndũ makonetye amũika kũkwata mawĩa nzĩ sya nza nũwetie yu ta ve na mĩtalatala mĩseo na ya kũĩkĩĩka kũkonĩ mawĩa aa ma nzĩ sya nza, vala amũika aingĩ maminĩte kũkwata mawĩa aa. Tulikuwa na shida kubwa, kulikuwa na wakora wengi wanachukua pesa ya watu, wanacon hawa, mtu anaenda huko anakuta hakuna kazi, anaenda anakuwa slave. Nyinyi mnanielewa? So hiyo National Employment Authority tumeregister afresh all agents wa kazi, na tumederegister close to 900 ya wale watu ambao walikuwa ni wakora, na tumelazimisha sasa all agencies, kazi itawekwa kwa portal ambaye serikali inaona. Last 2 years, vijana 400,000. How many? 400,000 wametoka Kenya kwenda kufanya kazi nje. Pesa ambayo tunapata kutoka remittance ya diaspora imeongezeka in the last one year kutoka $4 billion to $4.9 billion. O ta ũu atalany'a mĩradi ĩla silikalĩ ĩendeesye kauntinĩ ĩĩ, ĩla nĩ vamwe na mĩsyĩ kũkwata mĩaki ya sitima, kwakwa kwa masoko, mĩradi kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ, katĩ wa maendeeo angĩ. Ngũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩkunĩkĩla amwe ma maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ. Francis Mũsyĩmi asya wa Mũnyoro eka ũkenga andũ nĩ kuma mũtandaonĩ wa YouTube. Na ũngĩ ũkwĩtwa Francis akasya, "This government has become abusive and more confused. Instead of solving problems facing Kenyans, they are amending new laws. Wenye wanalaumu opposition ni wale wanagawanya watu." Mbai and Kawaya, sorry, akamatagĩ vau. Ũngĩ akasya, Ruto, etwa Joseph Maseki, Ruto atũnge mbesa sya Thwake Dam na yĩthela before 2026. Ũngĩ akakũlya, "Kwani Mungu anajua kanisa ni ya mabati? Bora ujue Mungu." Etwa David Motinda. Lilikana kumya mawoni ma kũkonya maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, kwĩsĩla ũla wa Facebook, Mũtongoi TV, na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Vilingi wa Maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ na twĩsonga na mbee nĩ kana amanyĩw'a ma ECD sukulunĩ wa Kangonde Masinga nĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩwakwata ivĩla nzaũ kuma kwĩ silikalĩ ya Masakũ ungu wa mũvĩa wa kĩsomo. Ĩseso yĩĩ na ĩla yatongoew'a nĩ Sub-County Administrator Titus Ngemo nĩwasya kana kaunti ya Masakũ yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya kana kĩsomo kya ECD nĩkyaĩla kwĩsĩla kũnengane mĩio ĩla yaĩlĩte. Aiweta kana kwĩsĩla walany'o wa kũnenga amanyĩw'a lĩu masukulunĩ, sukulunĩ ũũ nĩwandĩkĩthĩtye ũtalo mũnene wa amanyĩw'a. Ben Mũsaũ na livoti. Amanyĩw'a ma ECD sukulunĩ wa mũsingi wa Kangonde nĩ kũũya Masinga kauntinĩ ya Masakũ yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla ngavana Wavinya Ndeti kũmanenga amanyĩw'a aya ivĩla o vamwe na mesa sya kũsomea ĩtina wa kĩlasi kĩĩ kwĩtha kĩkosete mĩio ĩno ya vata. Twĩ vaa sukulunĩ wa Kangonde Primary School, ĩla twĩtũmĩtwe nĩ ngavana wa Masakũ, Her Excellency Wavinya Ndeti, tũete ivĩla sya ECD. Mũthenya wa ũmũnthĩ, nĩtamanyie kana sukulu ũno wa Kangonde, Masinga Central Ward, syana imwe nike kwĩkala nthĩ na vai mesa mbanu, na kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo, twakũlya waziri, ũla nĩ Consolata, kana sukulu ũũ nũtonya ũkwata ivĩla, na ũseonĩ wa Her Excellency Wavinya Ndeti, mũnene witũ ithyonthe, waziri aĩ akũlya ngavana na asyai nũndũ nĩmakũlĩtye maetewe ivĩla. Aitongoesya ĩseso yĩĩ, Sub-County Administrator wa Masinga, Titus Ndambuki, nĩwaweta silikalĩ ya ngavana Wavinya Ndeti ta yĩyumĩtye kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩ eanĩe kavindanĩ kala me ilasinĩ. Kĩtumi kya kwĩka ũu, ivĩla ila ĩvo inaĩ nini nũndũ ĩla ngavana ũnambĩĩie kũnengana yĩia na lĩu, vaneethĩiwe ve na enrollment ĩnaingĩvie, syana syaingĩva mũno, na weethĩa yu syana nĩ syĩna mathĩna ma kwĩkala na kũsoma. Ũndũnĩ ũsu, tũkwatĩanĩe na mwalimũ wa sukulu, BOM ya sukulu ya Kangonde Primary, nĩmanakũlilye kana silikalĩ ya Masakũ no ĩmatethye makanewa ivĩla. Na ĩndĩ nĩngwenda kũĩkĩĩthya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nyie, ta nĩ administrator wa Masinga, nĩtwaete ivĩla sukulunĩ ũno, na yu kumĩlĩla oyu na mbee, ivĩla na mesa nĩsyaana sukulunĩ ũno. Ndienda kwasya no mũvea nũndũ wa ivĩla ila ingĩ mbingĩ mũno sietetwe Masinga na ila tweteele kũetwe. Amwe ma asyai ma amanyĩw'a aya nĩmakathĩĩa ĩtambya yĩĩ, o vamwe na mũvango wa ngavana Wavinya Ndeti wa lĩu kwa amanyĩw'a aya, ũndũ ũla meweta ta wongelete ũtalo mũnene wa amanyĩw'a masukulunĩ. Nĩtũnga mũvea nũndũ wa woni ũla ngavana wonie. Ailĩte ũtũathima na ivĩla na mesa nũndũ wa syana sitũ. Although ndi na kana kanini, lakini yu ngwĩkwĩa mũvango nzyae tũngĩ twĩlĩ nũndũ ũtũsame mũvango. Nĩngĩ yu etha yu ngavana etethya tũũ tũnini, ndionany'a ndembikĩa. Yu inie mũvango nzyae tũngĩ twĩlĩ, na ndosa mũvea ũsu Asyai amwe nĩtĩathimawa na inengo syĩ kĩvathũkany'o. Kwĩ asyai tĩathimĩtwe na inengo sya ũsyaa, tĩte na inengo ii. Na ayongela mũsele, na mũsele ayongela o mboso. Wĩthĩe o kĩndũ kĩĩ kya kama, wĩthĩe twasyaa twana, twathĩnĩa mũsyĩ kũu, twana ĩtwetha twĩ na wĩanĩu. Nĩtũũtũnga mũvea ta asyai ma Kangonde nũndũ wa ngavana kũtũlilikana kũetee syana sitũ ivĩla. O na nĩteew'a nĩwĩkĩte maũndũ maingĩ, o na nĩsiĩsaa, nĩnyusaa yĩia. Kwoou ngavana waitũ endee kũtũlilikana ta asyai ma Kangonde kana sukulu wa Kangonde. Na nĩ ũkũlyo wakwa, ivĩla nũndũ ĩsĩ ũmwe na no sya plastic, ikavikĩe ũsũvĩwa syĩkalwe nesa wĩthĩe sinang'angĩkaa, nũndũ o kĩndũ kyatũmĩwa nesa nĩkĩtonaa o kwĩkala mũno. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩmĩa kĩthĩo kwĩ nzyawa syũkĩte, silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa kĩthĩo na ũla wa kĩsomo nĩsyathuthw'a ikwate mbau mawalany'o ma kũsomethya mĩtuo ya kĩthĩo nthĩnĩ wa masukulu vaa nthĩ ya Kenya, kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a Director mũvĩanĩ wa kĩsomo kya ECD silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masaku, Jonathan Mutinda, ndaneena kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kyatwaiwe vaa sukulunĩ wa Earlybird ũla ĩkathomee, nĩwaweta kana ve na vata wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ ũsu wa kĩsomo kwĩkĩa kĩthito na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmavundĩw'a maũndũ ma kĩthĩo nĩ kenda kũolanga ũkũno katĩ wa mĩtuo ũla ũendee na ũkũsĩĩwa nthĩ ya Kenya. Recommend that the entire nation, if this was made compulsory, if this probably was made as an activity in CBC, and again also put in our programs, so that in the schools, whatever they learn, they are learning something to do with the culture. Maybe integrated or probably put in one of the, like, social studies, so that by the end of the day, our Kenya, we get these values right away from PP1 all through to primary school, junior secondary, senior universities, and by the end of the day, Kenya will become better. I really want to say that we come from different ethnic groups, we come from different tribes, and now, you know, Kenya having become one, you can study from any part of this nation. You can, like, for example, where we are in Earlybird Academy, we have very many different ethnic groups. We've Kambas, we've Luos, we've Kikuyus, Maasais are also together here. So when we learn about different cultures, we'll be able to embrace one another, we'll be able to appreciate one another. Ndio mbaya, tunafaa kuelewa ya kwamba culture inatufanya tuwe bora zaidi, na tunafaa kushikana pamoja. Watoto wadogo kama wakianza kujifunza pamoja, wanaanza kupendana, wana appreciate one another, na by the end of the day, Kenya hii yetu inakuwa kitu kimoja. Nake Mwandu Jacqueline Mwema, ũla nĩ mwalimũ wa sukulu wa Earlybird, nĩwaelesya kana ungu wa walany'o mweũ wa kĩsomo nĩmaendee na ũvundĩsya syana ĩũlũ wa kĩthĩo na kũlya silikalĩ yongelange kĩthito na ũmasomethya nginya ithyomo sya kwoo. Kĩsomo kitũ nĩtũsomaa, syana syaĩlĩte kwĩtha na nidhamu nzeo. Ũkethĩa nĩmeũnenga andũ ala akũũ ndaĩa, na natembea ta sũsũ mũkũũ, nĩtenda mũtwenĩ kwoo mamanye kwĩ sũsũ, na sũsũ atembeaa na ndata. Also realize that most of our learners or children in the current world don't even know where they come from. So by bringing or coming up with this day, we knew that once we integrate different cultures, they'll appreciate one another, appreciate where we come from, appreciate our origin, because most of the time our learners don't even understand their greetings, and we have to remind them every time and then. By the way they are dressed today, I'm sure you've seen how smart they are today, and the dances that have been showcased today, and even the sampling of different types of meals go a long way in bringing out the day, because we want it to be a very special day throughout the year, which is also part of our curriculum. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Nĩtũkwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya. Ndiũnengelelya maũvoo asu make Daniel Mwongela nĩ kana ta nzĩa ĩmwe ya kũĩmĩa kĩthĩo kwĩ nzyawa yũkĩte, silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩthĩo na ũla wa kĩsomo nĩyathuthw'e ĩkwate mbau mawalany'o ma kũsomethya mĩtuo na kĩthĩo nthĩnĩ wa masukulu vaa nthĩ ya Kenya, kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a meana mesĩ mĩtuo na syĩthĩo syĩ kĩvathũkany'o sya ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Nĩwĩtano kuma kwĩ ene ienda kĩvathũkany'o ala makomana kyathĩnĩ kya maũndũ ma kĩsomo na kĩthĩo sukulunĩ ũmwe kauntinĩ ya Masaku. maiweta kana ĩvindanĩ yĩĩ maũndũ kĩvathũkany'o ma kĩthĩo meoneka maendee na kũla, na ene nthĩ makalika mĩkalĩlenĩ ya matukũ aa, ũndũ ũla nĩ mũisyo kwa syĩthĩo sya mbaĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Na twĩsonga na mbee, nĩ kana ndongoi ya amwaitũ kauntinĩ ya Masakũ Mwandu, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwendaa ene ianda kĩvathũkany'o kwĩkĩĩthya kana nĩmokitana na kaũ wa kũnyamaaw'a kĩ-mĩvaĩ. Maineenea kavindanĩ kala matwaĩĩsye kĩkalo kũmantha nzĩa sya kũmina syĩko ila syĩkathĩĩte mũno, Mwandu Kasimbi nĩwaweta kana kũmakw'a kwake nĩ syĩko sya eĩtu kũkua mavũ me na ũkũũ mũnini, vamwe na syĩko sya kũvukw'a maivũthĩĩsya vanene koti sya ndũanĩ kana kangaroo court. Kũmina makoani ta aya maiweta kĩĩ nĩkĩũsiĩĩa aki kũkwatĩkana kwĩ syĩko sya kũnyamaaw'a kĩ-mĩvaĩ. Tũkomanĩte na activist, stakeholders ma judiciary, court users mindo, ma chiefs, sub chiefs, kuma kĩla ĩlembeta ya Lower Machakos County, ĩla nĩ Yatta, Masinga na Mwala. Tũkĩte ũneenanĩsya issues sya GBV na femicide, kũthulumiwa kwa kana ka kelĩtu kana mama, nũndũ nĩtwĩsĩ issues isu syĩ on the high rise, na issue ingĩ nĩ sya teenage pregnancy. Twĩkũlya nĩkĩ ĩsavu ya twĩlĩtu tũla tũito yũkĩlĩte in such a big number. Syĩndũ ii syonthe twĩasya no mbaka tĩineenanĩsye nĩ kenda tĩmanye vala vena gaps, nĩtwakĩneenea na ala responsible, nũndũ ona tĩkokĩla va tũka discuss maũndũ aa na tĩiema ũmakwata na kũsisya mwĩao nĩwaatĩĩwa. Wĩthĩa tooka twamina mũthenya ũmana, lakini nĩnatana nũndũ stakeholders syonthe, kĩla mũndũ nĩwaumya maoni na tweew'ana no mbaka tĩkwatane nĩ kenda tĩkwate solutions nũndũ wa wĩthĩe mũndũ mũka e free kũtembea, enũkĩte nũkũnengwa ndaĩa nĩ counterparts syake sya aũme, ona makomana naku nzĩanĩ, na nĩmesĩ mũndũ mũka no ta ũla inyake, kana no ta kala kasista kake, kana kala kelĩtu kake. Syĩko ii, andũ ala meũkũna matendwa, mate brought to book, kana makatwawa mbee, justice ĩkonekana, tĩkatũa tĩyĩlingĩla vandũ vamwe. Na ĩw'o tĩkwasya no mbaka mĩao ĩatĩĩwe. Ketha ve mũndũ wĩkĩte ngosa, ethukĩw'e na inengwa punishment ĩla waĩle, nĩ kenda ala angĩ me ĩtina wĩthĩe nĩmaelewa kana kwĩka ũndũ ũũ nĩ makosa, na weeka ũndũ ũũ wĩ consequences. Ketha ve ũthũku weeka, wĩ consequences, na tĩienda ona, nũndũ kwĩ o amwe maumĩla, wethee kũkwoneka no ta kwĩ o kũndũ mbesa itembea, ĩkwani ĩka drag, kana ĩkaema ĩsaumĩla ũndũ thaĩle. Neasyo, no mbaka andũ onthe mawajibike. Ketha wĩ na ĩkosa, ĩtĩkĩla nĩ need kũpanishiwa. Na ĩndĩ ala maendeea mũtuo ũsu, tĩmĩae maeke, nũndũ nyie nĩnĩsĩ silikalĩ na investigations, na andũ ala maendee na ũsisyo me na kw'oko kũasa. Ndambĩte kwinĩa maũvoo maitũ. Ũmwe yasya Kindiki ndanoya kĩvĩla kĩu, Gachagua nĩwe wakĩmanthie kũu Kindiki Kiliaki. Nĩ katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ wa 23915. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo vilingi wa maũvoo, ndũkathi vaasa, nĩkwĩthĩwa saa 3:30 nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya tũendee na kũmanyĩthya. Teresia Mwende no andethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania.